y seguimos aprendiendo más palabras en guaraní. Nati trajo muchas frutas y puso en su canasto. Nati ogueru heta yva ha omoĩ ijajakápe. Irás a la chacra o trabajarás en casa. Rehóta kokuépe térã remba'apóta ógape. Vienes porque me extrañas? Cherechanga'úpa ajeve reju? Llueve, por eso no quiero salir de casa. Oky, upévare nasẽséi ógagui. Se le avisó que su madre está por morir. Oñemomarandu isy omano potaiteha.